Jetzt nochmal wieder en rechten Schmarre mache. Schadt nie. Wie mer alle wissen. Aha, das is erscht jetzt drin. Ja, mei. So. Jetzt, bis das ebekommt. Jason, grüß dich. Bis das ebekommt, dan mer moi noch e bissel Solo spielen. Bin zwar relativ scheiße, aber egal. Aber, ja. Wart emol, Jason, ich muss dir schnell schicken auf WhatsApp. Magst du eigentlich mitspielen? Oh, fix. Da is er. So, Jason, wenn du, wart, da jetzt einmal auf mein Handy schauen. Ah, Julian, servus. Mei, was wollt's denn allerweil? Gut, der Stick, oder? Wo landet man hier? Okay, gehen mer's jetzt schauen, was is. Oh. Oh, oh, oh. Da geht auch wer mit. Sicher net Draken. Was wollt's denn allerweil? Oder sollen wir da schauen gehen? Ja, gehen wir da runter. Super. Jetzt grad aus dem Hangglider aus und schon wieder drin. Oder nein, gehen wir da hinten, da hinten is ein Tresor. War der schon in der Bude oder war der in der dahinter? Ich glaub, der war in der dahinter, aber lieber schauen wir jetzt da auch nochmal schnell rein. Bevor dass ich da en Schmarre verzähl. Bootfahrer Flux einmal wieder am Start. Super, schon wieder umsonst ums ganze Haus gerannt. Himmel, spielen wir doch Solo, so ein Scheiß. Oder? Jesus Maria. Hey, warum müssen da auf einmal zwei Leute hin? So ein Schmarre. Geht das auch, wenn ich da mit der Pistole dagegen schieß? Na, haut, glaub ich, net hin. Hey, Feuer, Feuer! Brennt der Schmarre immer noch? Na. Schad. Da is keiner mehr. Fix. Bla bla bla. Hat's ma den Schmarre jetzt abbroche? Na. War doch klar, genau da, wo ich land, dann schießt. Jetzt han se auf einmal da dirnt. So. Was wollt's denn allerweil? Wo schießt's denn jetzt schon wieder? Und kein Metz mehr. Haue ma schnell dreimal in de Baum eini, bis er hie is. Das mit dem Sliden is a Wissenschaft für sich. Manchmal fliegst, kannst uffsliden, manchmal kannst net einmal gscheit absliden. Also Ranger brauch ich net. Wow, der is vorher aa low gschossen worden. Die Rakete hat wieder versagt. Ich hab den Navigationsalgorithmus selbst optimiert, also daran kann's nicht liegen. Schieb nicht mir die Schuld zu. Der imaginierte Orden hat uns sabotiert. Aber wie? Nimm die Technik auseinander und bring mir die Teile. Damit werde ich eine Lösung finden. Ich hab echt Grips. Puh. Loot, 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 loot. So. Theoretisch bin ich jetzt schon wieder gut ausgestattet. Den Met-Nebel braucht kein Mensch. Haben wir schon wieder so ein besoffener Autofahrer. Zeichen wieder löschen. Akkus. Was schießen se mir noch alle an, wenn se selber net zukommen? Also rauchen tut er realistisch. Auch nix. Oh ja, Muni war doch mal nicht schlecht. Das is e Wildfackel. Na, schmeißen mer jetzt einmal noch schnell e paar Baam um. Weg damit. So e Depp awwer aa, hey. Oh, fix. Oh mei. Granatwerfer. Seit wann hast denn das so? Mei. Mal kurz Sterne abholen. Holen mer sich den Schmache. Und den Schmache. Okay, des haben se jetzt anscheinend aa geändert mit em Flügel. Ist es anders jetzt, oder was? Besser, oder? Weiß net, was ich davon halten soll. Schau her. So. Der trifft net amal von der Fern. Was passiert, wenn man da schießt? Gar nix. Oh, leck, 50 Sekunden. Und jetzt, nein, nein, nein. Gehen wir mal e bissje weiter weg. Noch die Daily Bugle. Markierung korrekt. Sechs Inventarslots wären voll besser. Munition. Super, goldene Pumpgun in der Farb, wo i, oder die, wo i nie spiel. Und wahrscheinlich spiel i wieder so wie in einer anderen Runde am Ende immer noch mit dem grauen Gewehr. Da han auf jeden Fall zwo. So schön. Hab jo net amal ebbes mache müssen. Da mit der dad i jetzt schon wieder spielen. Zone. Okay, da hinten is er. Na, jetzt wart erscht amal ab. Easy. Na. Das war wohl ein klassischer Satz mit X. Das war wohl nicht. Jetzt bin ich ja mal gespannt, was das is. im Moment noch davon halten soll. Ey, komm her. Aha, die hammer da sabotiert. Seit wann noch das? Mann. Super, jetzt hab ich aa noch en Platten. Danke. Oh, leck, da war jetzt schnell. Ui. Ja, was war jetzt das? Oh, Rennen is aus. Schad, dass ma das net an die Wänd hochführen kann. Oh nee. Oh, Digga. Was war denn hier grad für eine? Und weg. Ach so, das gibt da immer Level. Das ist gut. Die Kurven halt. Mutta bai ke menas to. Oti Selena supioti tonaqa mui bai ke meno. Oh, nee. Wenn der Zeit hätt. Ja. So. Zurück zum Zentrum. Na, gleich Geräte verlassen. Servus. Guten Tag. Guten Tag. Julian, was halten Sie davon, wenn wir eine Autobahn bauen? Mal wieder. Könne ma mache. Bloß a bissel broader, vielleicht zwoospurig oder vierspurig. Ja, mal schauen. Uff. Wie ladt ma da nochmal jemand ei? Geh du mal Kampflabor eine. Ja. Aber gell, es besteht voll koa Garantie, dass ich di net über den Haufen fahr mit deiner Autobahn, gell? Ja, wenn ma fünfspurig machen oder sechsspurig, dann, ja. Zwoospurig dad erscht einmal reichen. Okay. Seit wann gibt's a einspurige Autobahn, Julian? Na, ich hab ja gesagt, fünfspurig oder sechsspurig. Ja, aber zwoospurig war ja schon mal am Anfang. Die letzte war ja oaspurig. Ja, okay. Wetten, du machst trotzdem irgendwas kaputt. Beim Testen. Ich kann nix versprechen. Bauen ma's da zu Tilted hin. Ja, okay. So wie letztes Mal. Oder na da irgendwo, da is a Tanke gleich in der Nähe. Ja, stimmt. So, ich lande jetzt einmal gleich bei der Tanke. Okay. Machen wir das Holz, oder? Hey, Herr, warum springen wir dann jetzt so hoch? Ja, hab ich eingestellt. Oh mei. Bauen wir das Holz, oder? Na, aus Leberkäs. Ja, perfekt. Da können wir ein paar Tonnen Leberkäs bestellen. Ja. Da sagst du was. Ah, na, Liefen mag ich net. Geh, da muss doch irgendwo a Spritkanister sein. Hey, da kann man sich ja gar net bewegen mit dem depperten Springer. Da muss doch irgendwo a Benzinkanister sein. Na, Benzinkanister gibt's ja, glaub ich, net. Also im Kampflabor. Hey, Julian, geh mal her, das hört sich irgendwie leicht komisch an. Was? Das Auto. Das Auto. Wie a Kaffeemaschine. Stimmt. Geh mal her. Ja. Ja, schon. Julian, da liegt noch e bissel Holz. Ja, danke, ich hab schon genug. Ja, ja, da muss e Baum weg. Und noch einer muss weg. Ich mach einmal kurz einen Seitenaufgang. Ja. Ja. Ja, Felix, da vorne beim Berg müssen wir nochmal aufbauen. Ja. Julian, ich war derzeit schon bergauf gegangen. Ach so. Ja, kann man auch machen. Ja. Frag mich nicht, warum ich das abgeschossen hab. Meine schauen ein bissel anders aus, meine Treppen. Oh mei, da müssen wir schon wieder bergauf. Felix, du musst nicht drei nebeneinander machen, weil ich dort das dann eh noch umändern. Oh mei, jetzt kommt da noch der Tornado zu uns her. Nee, wehe, das Auto ist weg, Bene. Von ja, ich kann nix beeinflussen. Du kannst net weg, da. Na. Also, er kann schon von uns weg da, aber ich kann das net beeinflussen, wo der hingeht. Ja, warte, warte. Dann baue ich einfach hier unten, ne, damit es dann nicht wegfliegt, einfach hier schon mal so eins hin. Professionell gesichert mit Lifehack. Was? Schön Tornado abschießen. Na, ich hab da grad was kaputt geschossen. Also. Hey, nein, das ist falsch. Oder? Nein. Du hast eins zu weit, stimmt, du hast da eins zu weit rüber gebaut, stimmt. Deswegen. Oh. Na, jetzt ist mir glatt das Holz ausgegangen. Super, jetzt muss ich wieder zurücklatschen. Hätt ma mal unser Auto mitnehmen können. Ja, stimmt. Aber Julian, jetzt einmal eine Frage. Was sollte das Video in der Gruppe, das Foto? Das hat der Leon im Bus mir, wo ich grad aufs Handy geschaut hab, wie's Wetter morgen wird, weil der Leon gefragt hat, ob er dann morgen halt auch noch rausgehen kann, hab ich geschaut und nimmt er mir das Handy weg im Bus und geht auf WhatsApp, dort das Foto und ja, das hat's reingeschickt. Von was ist das? Das, weißt du net noch, das eine Mal, wo ich dir das gezeigt hab, das zeitreisende Foto von mir. Zeitreisend? Ja, wo ich das ausprobieren wollte mit diesem Foto von 2037. Ja, ach, ist ja scheißegal. Warum warst du eigentlich heute nicht mehr im Bus dabei? Also nicht mehr im Bus? Ich hab doch gesagt, dass mich ma immer abholt, Julian. Ach so, dann hab ich's nicht gehört. Sorry. Wegen am Computer. Ach so, stimmt ja. Hast du einen geholt? Alle? Aber keine Festplatten mehr, oder? Na, brauch ich noch. Leon hat sich noch einen Bildschirm mitgenommen. Ja, hab ich auch gemacht. Nein, nicht aus Blech, aus Holz. Wollen wir mir eigentlich so eine Holzsammelstelle machen? Kann man machen. Weil da müssen wir nicht so ewig weit laufen. Ja, stimmt. Weißt, wie wir's machen könnten? Ich bring dir immer das Holz und du baust. So können wir's natürlich auch machen. Okay, ich brauch jetzt auch endlich mal irgendwie ein Auto oder so. Ui. Doch mal eine. Also springen ist da auf jeden Fall nix. Doch, ist es. kurz was. Hol ma kurz a Auto. So, Julian, ich hab dir jetzt a kleines Holzheisel baut. Okay, gut. Und da liefert die dir jetzt immer das Holz hin. Am Schluss auf einmal. Oh, am Schluss. Ach du Scheiße. Ich hab alles übergesprungen. Das is a bissel doof, ma darf ja gar kein Nitro geben. Natürlich würde er dann auch. Wo ist denn die nächste Tankstelle? Hier hinten. Julian, hier hinten bei mir. Ja, ich weiß schon, weiß schon. Oder ich fahr einfach mit dem da hoch. Ist auch egal. Da hinten ist irgendwo das Fundament. Oh, ich hab das. Julian. Oder ich hol einfach von da hinten noch kurz die Spider-Man-Gloves. Das Spider-Man-Handschuh. Spiderman. Spiderman. Ah, bin von der Autobahn abgekommen. Ah, da is ja eh schon das Holzhäusl. Hopp. Julian, ich hab da wieder Holz hingelegt. Okay. Miau. Eigentlich gar net so blöd. Einer baut und der andere holt Holz. Hui. Und voll. Hast du wieder Ladung Holz geholt, Julian? Ja. Aber bitte das nächste Mal die Tür wieder zumachen. Sorry. Es zirkt. Sag einmal, kann's sein, dass du an einen Pickup Reifen drangeschraubt hast, den extrem demoliert hast und dann da in Tankstelle hergestellt hast? Ja, weil ich bin aus Versehen in Dings reingefahren, in, wie heißt's? Tankstelle. Ja, bin Tankstelle aus Versehen reingefahren. Wo sind die Tanksäulen? Zapfsäulen. Was? Zapfsäulen. Die Zapfsäulen halt. Julian, geh mal her. Ja, warte, okay. Kann bloß leider nicht so schnell fahren. Funktioniert nicht so gut. Was? Ja, dein Auto. Na, aber das schaut lustig aus, wenn vier Reifen fallen. Miau. Jetzt hat er meine Autobahnauffahrt wieder weg da. Da war ja keine Auffahrt. Ja, die wollt ich ja grad bauen, ich hab aber bloß ein bissel Holz geholt. Okay. Bist du ein Lama oder? Ausgeschrieben Lama. Kannst du mal Autobahn lang fahren, da sind wir schon, bin ich schon sehr weit. Nur die Ränder außen muss ich noch machen. Da hängt noch a Baam herin. Ja, a Auto rollt noch 500 Meter weiter. So, jetzt sin mer am Ende. Warum am Ende? Also ich hol kurz wieder Holz, weil ich bin grad schon am Ende der Insel fast. Nur noch ein paar Meter und dann bin ich am Ende der Insel. Und dann müssen wir's bis ans andere Ende der Insel wieder zurückbauen. Ja, stimmt auch. Kanntest du eventuell noch a Autobahnauffahrt besorgen? Hier uff? Ja. Oh, das wird schwierig, du. Weil ich bin runnergefallen. Ja, natürlich, kann ich da hinten direkt eine Abfahrt machen. Also Abfahrt, Auffahrt, sonstiges, was man das hernehmen will. Fange ich am besten hier an. Ich hab keine Taste zum Drehen bei den Treppen. Ich hab die nicht belegt. Wow. Felix, alles gut, ich mache grad schon Auf- und Abfahrt. Ja, aber ich hab mir provisorisch gebaut und auf die komm ich nicht auf. Ja, dann fahr halt bei der anderen. Felix, dann fahr halt bei der anderen. Geschafft. Hey Julian, da hinten ist irgendwo dein bester Freund. Was? Da ist irgendwo dein bester Freund. Wo denn? Klombo. Ah, weg da. Ich töte den sonst wieder. Will ich auch mit dem Auto da lang fahren. Ja, ich hab ihn gefunden. Ah, bin runtergefallen. Also es reicht langsam. Warum? Ja, von dem ganzen Bauen da. Dir ist voll schon klar, dass du die Distanz nochmal zurückbauen musst, gell? Ich weiß schon. Halt nur mal auf den beiden Seiten zusammen. Und Julian, ich darf jetzt einmal auf meine Autobahn aufschauen. Du willst erst einmal die selbst ausprobieren. Schau mal, was da hinten glüht. Oleg. Nicht der Klombo, oder? Doch. Ja. Ich schleich mich. Ist mir scheißegal. Erzähl mir, wohin. Seit wann kann Klombo Granaten spucken? Nee, das ist ganz normal. Hilfe. Aber das macht nichts, weil da kann nichts kaputt gehen. Also nicht Doch, der hat Löcher in die Autobahn geschossen. Das macht nichts, aber warum hast du mir geholfen? Aber ich habe extra vorne noch ein bisschen. Ach so, hier ist ein riesiges Loch. Autobahn in Ruhe entlang fahren. Julian, kannst du mich bitte mitnehmen? Ist der Auto leer oder was? Nein. We've got a little problem. Klombo ist schon wieder angry. Tschüss. Ah! Nice. Hier vom Tank. Ach, da ist unten ist ja gar keine Tankstelle mehr. Scheiße. Doch, ist. Echt gut, da noch tanken. Alle? Da ist aber keine Zapfsäule mehr. Alle ist da noch nicht. Ja. Quali sogar da noch oben gekickt. Da han noch mehr als genug Zapfsäulen. Das sind nur Zapfsäulen. Bei mir hier drüben in Tilted. Ach so. Ja. Ja. Deleted message. Julian, ich komm gleich wieder. Julian. Ja. Bin wieder da. Ja. Wo han denn da nochmal so Geländereifen, bitte? Da sind keine mehr. Das is so e Problem. Oh, wei.